Jasemet pet abangke neli la-an adak dokok ason rat pen kachingki kachethan keklem kedam tame asapso adak do chet ason lapen keklem kedam angdi. Keklem kedam kachesik pon lapu angdeng angdeng lapuson do. Lasi jasemet pet abangke non malom penang atum pulo lamthe the, ethevet tame lamthe chepaklang tha, ethevet tame chepakeng sinangpo. Te non malom la pherangke pen laso inut banghini abangphu atum pen labang lam kachepachoi, lam kacharbok pen laso pen ma Karbi Anglong angkangpi, ha Karbi Recho pen chenglok, penang asong hamphang atum labangso aput lapuso labangso aphuthak lam kachepaklang abang halabangson si theklonglo. Lasi laso along abang jasemet pet neli kipu angtung abang penang atum abang pulo lamthe chepaklang tha pulote ahokpet abangke ilitum Karbi atum kaprek akisung avedet lo ma pu ateng. Karbi atum kaprek kamatha nangji ason, kaprek, Karbi atum kaprek non apor kachingki kachethan nangji ason avedet lo ma. Karbi atum non apor kaprek kachipu nangji, kachelang pon nangji lapen kachipinkhat pon nangji, kachepakeng pon nangji, konane kachepakeng pon nangji halabangso alamthe avedet lo ma pu ateng. Non nang nang pune Karbi Anglong angkangpi abangke lapuson si prungdutlo. Lasi ahokpet ke neli tumi tumi dik pen labangso aphuthak along neli chejokdundelo lapen kachejokdunde akenangsot ta neli do-e puson si jasemet abang neli mathalo tame non lang nang pulote alam abang prungbomlo. Lapen inut banghini apherangke atum ke mane ke ning oilak lapuson ta dolo. Lasi labangso aphuthak along jasemet pet neli kipu kangtung abangke. Non pupo ho, pherangke abitung atum do-an atum aphan abangke ilitum Karbi Anglong arat atum ta kechok kechokche abangke chejongbomlo, chipubomlo. Ahoklo pherangke keklem angbong pen komane inut atum keklem atum mesen atum dolo, komane atum ke konane kephlak lapen phlakvi phlakvong lapuson konane dolo lasi. Halaso abangke konane abangke ha mentune pen ta Karbi Anglong angbong ta itum chepakengbom halason abang dolo. Tame non abangke angkangpi pherangke keklem pen, pherangke klem abangphu atum aphan non jasemet pet lang nang pulo tangte ilitum Karbi atum ke non anta matric kepass pen, HSLC kepass pen, party kipi, vo kethat, abi kethat, arong aje kechipi apot angdeng si non ilitum kedolang. Matric kepass tangho, higher secondary kepass tangho, degree ke-undun tangho, PG ke-un tangho, halaso abang party kipi rong rup an ru an kapacho, abi kethat, avo kethat pu halaso angdeng lang. Laso apotsi ilitum ke nonsi pherangke keklem punoi angdengtin along tame nonsi ilitum ke pejo pensi nonsi itum ke kacharlidun lang, nonsi itum ke kapaphrangdun kecheng lang. Lapen non itum lang nang pulo tangte ahok pherangke keklem along non komane atum ke non kacharli peme, komane mass com kacharli atum pen chenglok ongdung atum kacharli atum dolo. Komane atum abangke kacharli kave pen komane class 12 an ke-un mate HSLC mane HS komane degree ketang atum keklem atum lapuson dolo. Lasi halaso along abang non jongsi komane abangphu jongsi thekser abang do, jongsi komane abangphu jongsi kopine a certificate jongsi chotdong abang do pulo tangte konane jongsi amek kelangdun kachekeng ke, konane jongsi keklem kedamdun kelangdun kachekeng do pulo tangte constructive halabangso a criticism mate isi constructive isi opinion abangsi halaso abangsi pinai apotlo. Non lang nang pulo tangte angkangpi Karbi apherangke aphan abangsi kipuchoi kelangrem asonsi hala abangke mandetlo. Lapen non apor lapuson apor kachejong kachipu abang hala abangke non lang nang pulo tangte emethang bongsi konane ke kachepatherak lapen kacheber asonsi mandet. Lasi alangli abang ta non Hanse sangho abang ta komane kaningje kai tong kedo lone, ba kopine kamatha tong krang ke tong kedo lone, kedokok lone sitame alangli abang ta laso abangke konane kaningje kelet jongsi dokok pule halaso abangke non ilitum methang angbong abangke lamthe isivet tame alangli lamthe abang chepakengpo abangsi hala abangke ning theklo. Lapen non lang nang pulo tangte Karbi Anglong along pherangke keklem atum neli komane atum ke aning aklong pen klem peme atum do. Halaso keklem peme pherangke keklem ta isi akachesong. Isi akachesong non pherangke keklem ajoine komane tam kelong abang do. Komane areng keso abang do, komane ke kangnek choi kiputot abang do, komane ke kangchek, komane ke case kipi abang do, pi apotlo pulo tangte non nelitum ason, ba komane abangphu atum ason, kachesong pupo ho, abirta jongsi kapangdak, rat kapangrum-i, rat aphan birta kapachetak, kachesong aputhak lam kapangdaklo pulo tangte, haladak abangke komane lam kapangdak apot komane aphan kangton, komane aphan kangchek, komane aphan kether case nangpichokji tangho, kopine defamation case pichokji tangho, pen chenglok penang lapuson kether do. Sitame tangka sika isi longle pusitame aning cherot kutsi ongdung atum pini arni anta pherangke akam klembom. Lasi pherangke kedokok pen non Karbi Anglong along ko-ansi akerap kethe ma. Pherangke atum theknoi, thekthenoi, renoi, rerenoi, kethek atum dolo, hala kethekthe atum dolo. Tame pini Karbi Anglong apherangke atum thekthedet, reredet pu jong hele hok pusitame pini Karbi Anglong apherangke kedokok ajoine si pini Karbi Anglong atomon ke, pini kachesong atomon ta pini nangjapbom, pini kachesong karjap lapen akenang kachepakeng nangji pen chenglok, konane akenangsot along ke pini Karbi atum pini thekthedet, reredet pule hok pusitame, halabangso Karbi atum ajoine, halabangso pherangke atum ajoine si pini Karbi Anglong pen lam punoi pirthe Assam angkangpi along tame pini ingdangbomlo, chetakbomlo. Lasi halaso along abangke komane atum apun achok acho atum ke, kechok atum dolo, komane kechokche atum dolo tame hala pu amat ilitum angkangpi a-Karbi aphan itum kehok nangji kejong nangji hala abangke chokche lapen halaso abangke badu abang pu tame la abangke chepakeng pon nangji. Ilitum lang-ik sinang, Karbi Anglong along ke kopine satellite news channel ladak kedo kali. Portal aso asa komane individual Facebook a-page isi ingpulokpo. Haladak isi a-portal asai abang klempo. Facebook a-page pini ingpulokpo, pini abangke isi amen irkokpo, la abangke isi achatai isi a-platform si hala abang pinchongdetpo. Lasi halaso aphan lapu isi kapachetak angdeng kapaman chori aphan laso aphan det abang ilitum angdengpi, angton a-ethics tangho itum angton a-principle amukha, angton chechini-et si mass comm a-certificate, ilitum a-experience ot peme, do peme si keklemji pu hala an angdeng abang kenangsot ta kali lapen Karbi Anglong along ke non halaso angdeng an kalilang. Isi kachebaidun kacharlidun lapen isi abangke itum akemang abang do nangji tema, sitame non hala Karbi Anglong along ke non halaso angdeng kalilang. Apotsi laso along abangke non lang nang pulote Karbi Anglong along non ongdung apherangke aphan jasemet pet, ilitum abangke non apor abangke kirung thu nangji abang, kirung thu nangji. Pherangke helo jasemet pet non ilitum lang nang pulo tangte neli kaike puverti Karbi Anglong pherangke atum aphan. Karbi Anglong apherangke atum aphan puverti abangke ilitum kali kalang Karbi Anglong arlo char um-o ke chokche. Karbi Anglong arlo kali kalang chehangjo chokche. Ilitum Karbi Anglong akesung arat state along state atum chinine. Kaprek prek a-state atum chinine. Karbi Anglong alam ke Karbi hijan angbong Karbi Anglong along char tingvoi chot apotsi Karbi Anglong apherangke atum ta ilitum theknoi thekthenoi renoi rerenoi ta ilitum angtang mate angkangpi ta aphan tame state angkangpi along tame haladak ta itum matha nangpo. Non neli chui chethanbomlo. Pherangke kenangsot kopima pu. Neli non pen batai kethom phli lo ningje, neliphan state along neliphan talk show nanghanglo isi, renowned isi a-platform isi, mane pupo ho, non lang nang pulote, ongdung atum ke la government pen konane konane ke ruling atum pen ane a-contact kedo atum ke nahok ta do, Karbi Anglong ta do, state along ta do. Isi a-platform dolo, isi abitung dolo, halaso along neli talk show nangkehang ahut neliphan hemprek alam kaningje neliphan nangpaningje longle. Neli alam pulo, স্বায়ত্ত শাসন যদিহে আমাক যদি সুৰক্ষা দিব নোৱাৰে, আমাৰ দাবী যদি পূৰণ কৰিব নিবিচাৰে, আমাৰ মাত যদি সদায় গুৰুত্ব, আমাৰ প্ৰতি সদায় সেই গুৰুত্বহীন যদি হয়, আমাক পৃথক ৰাজ্য দিয়ক বা আমাক স্বায়ত্ত শাসন দিয়ক pu neliphan pilo nai puke, nangli hemprek alam ningjeri. Nangli jongsi hemprek alam jongsi ningjelo pulo tangte, আপোনাক কালি পৰহি একো নক'ব, পিছত আমাকহে ক'ব pu. Ephansi penap kenang jongji pu. Lasi lang nang pulo tangte, pini Karbi Anglong akesung alam jongsi pini state along jongsi pherang, dak la portal atum pule punoi, pini satellite news channel atum aphan punoi, haladak atum Karbi Anglong arat akesung alam atum chethan mathai ave. Chethan mathai ave lapen haladak itum chingki dam mathai ave, itum akesung, itum amekri meklang, avi aphi kithi kibu alam ta dak itum pali dam mathai ave. Nelitum asoi ave ongsi nelitum neli methang a-Facebook page pensi pivar chotlo. Juta. Haladak Oribel Timung kachevoi alam, border alam ki, PGR alam ki, longle phelang alam ki, ko-an ma kesung alam an ke hong klangkle ke, Karbi Anglong arlo ansi dochot. Lasi methang a-page pensi pivar chotlo. Lasi pherangke atum akenangsot ke thedung khangjang, lapen jongsi komane abang pu jongsi neke mass comm, neke kacharlitang, neke lapuson experience do, pu jongsi ahok hak jongsi experience do, thekser, reser jongsi chini peme pulo tangte, alangli abang ta Karbi Anglong along vang abangsi, jongsi alanglisi neli methang, nelisi supreme, nelisi ketheknei, nelisi one of the most experience that I have got in the mass communication labangso a-certificate che-odong pen, jongsi kedo pulo tangte Karbi Anglong along vang pen, alangli tame nangklem noi ladak. Sitame non abangke lapuson kachipuchoi kalidet pen non itum lang nang pulo tangte Karbi Anglong along Karbi apherangke atum dolo lapen keche bangso apherangke atum dolo. Hala bangso apherangke atum abang eklai vet kedo, hala bangso apherangke atum an itum lasi kipu ma tangte. Halatum ta kacharli ke komane ke kacharli do atum kalilo. Sitame hala bangso atum, hala bangso apherangke keklem atum pini akhei aphan kachirung. Alangtum helo parok aphan hi, keche aso aphan kapachingrum, alangtum helo parok aphan kapachingri, alangtum helo kaparjap chesong nei, pacheto nei, alangtum si klem helo. Chuchat puja alam ke ahut, halabangso alam ke ahut, la keche pherangke atum inut banghini vet tame bang ang Karbi Anglong angkangpi partingro. Pulo tangte alanglitum aphan sonson ilitum kachedan atum si, kachedan dunji atum abang si, pini jongsi Karbi apherangke aphan jongsi pini cheberong pulo tangte, halabangke itum abang katherak meme lapen ningduk meme alam. Ahok, pherangke angbong do, konane itum kachepakeng nei do. Lasi pherangke atum aphan kaike kepu bomlo, kalanglo, konane ke apok dukok apot. Konane ke pressure do, konane ke kachiri nang adim ta do. Lasi halapuson adim do, hala ke chinilo lasi politically konane pen lam kacharbok, politically konane issue, politically mane pen kachington kachingthi pen just la politically ajak a-dialogue mukha jongsi do pura halabang pakrang te pen konane jongsi bias, konane jongsi phlak vi phlak vong do to. Halabang ke to, labang ke neli ahin pen neli pu-elo. Haladak avedet nangji pherangke pule pherangke atengsi do nangji to. Sitame konane inut banghini dokoklo to. Sitame hala inut banghini pu atum puvoiphit pusitame pini Karbi Anglong along pherangke atum khei a-interest. Lapen la jasemet pet Karbi a-interest lapen Karbi akesung, Karbi halabangso athepi along an abangke anuttin amat ta ahokpet abangke eklai vetsi do nangji pu abang. Pini langnang, Karbi Anglong along apa haladak ala, penang aparok atum keche atum apherangke atum, alanglitum abangke kaita kapacharvo. Lapen, nelitum Karbi atum jongsi kopine lamthe jongsi paklang, mesen mesen paklang, pune alanglitum nangpaklang pipe. Neli amen pupe alangtum nangpaklang pipe. Alanglitum angbong kopine kapacharvoji aphan, kapachigriji aphan, kapachesongji aphan pune alanglitum chithurpakji. Adungsi honklung itame Karbi apherangke nangpaklang pipe. Lasi Karbi Anglong apherangke atum abang ta ahokpet abangke khei a-interest pen lapen khei aphan karchakji aphan isi a-pillar apot ho pherangke atum abang ta isi a-pillar isi anujok apot lasi halabangso anujok ateng pen abangsi khei aphan abangke isi a-interest abang chepadothip pen alanglitum abang ta labang klempon peme nangji abangsi labang neli mathalo. Lapen adunthu abangke neli, non pen neli sota neli penang atum aphan neli lam ta neli charbok dun ingtungte neli reply dun ingtungte pudun itam non pini abangke penang atum nangchoningri atum dolo lamthe the thini paklang ta pu. 9 September arni neliphan nangke-arrest arni neliphan jail nangkepon arni. Halaso arni abang ta neli, amen pupe alangli, also Karbi content pu abang phuiklo amen pupe sitame alangli pu abangke Karbi Anglong along ke inut dak ta kethekser leader ave. Inut aphan ta apun achak kechok leader hok meme abangphu ave. Inut dak ta thekser abangphu ave pu. Choklo, konane aning nangkangsamse dokok apotsi alangtum ke neliphan pu kaningje pu kalilo. Komane komane aphan aning kangsamse alangli aning apun ateng, kalidet tahai lo. Mane sitame halaso along abang jongsi itum langnang pulo pulo tangte Karbi Anglong along thekthe re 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 puvoiphit pusitame lake thek kethekthe a-leader atum ajoine si at least pini isi angdeng anta isi pini isi a-control dobom chotlo pini. Pini thekthedet tahai, reredet tahai, pini chininedet tahai, pini pirthe checharchedet tahai, pini pirthe chechar checharche thek thekthe pusitame la inut banghini atum la non karjap soi kedo phrong atum a-leader atum ajoine pensi pini Karbi Anglong along isi angdeng pini, isi a-control pule punoi ta, isi a-balance pule punoi ta, mane isi angdeng abangke dobomlo pini la anta jongsi pini ave asonte pini Karbi Anglong kevir ke ha mentune si pini vir-etpo. Lasi pini, nangrapdet ke thekthedetlo, Karbi aphan jokvan rungkok ke thekthedetlo, neli ta thekthedetlo, anut kaprek ke thekthedetlo, sitame kethek an atum abang tame ilitum isi man kachipi abang itum charlite. Kechokche along abang amo het jong neli ke puson isi criticize nangji, chejong nangji, charju nangji, Karbi atum ke kacharju thekthe apot helo kesung nailo, charju thek nangji, chejong klok thek nangji. Tame hala kacharju kachejong lapen, kachepakeng pu abang ta, ka-criticize pu abang ta, hala abang ta isi positive lapen isi constructive a-opinion lapen a-criticism abangsi hala abangsi itum theklong nangji. Komane aphan keber, komane aphan kepuchoi, komane aphan kangnekchoi, komane aphan keputot pu halaso abang kalidet nangji. Lasi non la social media along laso along abangke, ongdung apherangke atum le punoi ta aphrangsi abangke, neli ahin pen apherangke atum aphan ke ahokpet ke rungpik nanglang Karbi Anglong along. Pherangke atum abang rungpik nanglang, lapen konane konane ke pherangke atum along kachepakeng nanglang dolang. Lapen, nelitum keklem kedam bom atum, nelitum nang kachesong keklem kedam atum ta, nelitum angbong ta konane konane kachepakeng nanglang dolang. Lapen pini hala Karbi content pu abangphu abang ta, alangliphan ta jongsi pini nelitum jongsi arju pulo tangte, pini Karbi Anglong apherangke atum nanglitum laso apot paklang hai ma. La paklang hai ma, nangli laso apot nangli pinpur hai ma. Karbi Anglong leader lo atum bang ko-an lo kethek ke. Bang ko-an neli komat aphan lam voi kipi aphan kali hethe, isi pen ingsamjin pen the, lamjir vangjin pen non isi lam kapinpur pu alam. Alangliphan jongsi ithe pume, Karbi Anglong pule one of the most corrupted council pulotangte, that is Karbi Anglong Autonomous Council. Pulotangte pini Karbi Anglong along halabangso system a-malfunction amukha, kechokche, kachari, longle phelang ajakong, ilitum political rights amukha. Asitin a-issue pini Karbi Anglong along itum chethan amatsi itum judun-e. Halabangso alam ke along pini Karbi content ko abangphu abang pini lamthe isi bak mani aphan arju hai, pinpur hai ma, alangli pinpur hai he. Council kachari atum aphan pini chokchedet pu komat aphan jong hai ma, pini arni an neli kejong theklonglelang. Pini council kachari atum chokchedet pu nelitum kaningje, nelitum kapang, kepon, nelitum kapaklang ateng pen laso ateng nang konane, kechokche mukha abang ka-criticize dun. Pini pherangke atum aphan ka-criticize ason pini council kachari atum aphan pini ladak kechokche kelele ke lake mek thekpronglo. Corruption klem, open corruption keklem, kaprek kaprek kopima kechokche, pule punoi angton angkang pita itum emek reng-ak si itum theklonglo. Tame pini halaso abang ta itum dojoi asonsi itum theklong romlo. Lasi chipunang pulotangte dopiklo. Lasi neli ethebet si pupo. Kechokche kelele ke badu dam me kethek kai lapu abang dokok titi tahai, same laso along abang ke itum pirthe kachethan nangji alam dopiklang pini la. Laso alam pen itum Karbi Anglong kangpi prung idut kachipuchoi ke isi pen ketherak ta meme. Ningduk ta meme. Karbi akhei kaprek akesung avedetlo ma, jokvanlo ma. Elongle ta jok-etlo, Karbi ta therak jokphlotlo. Epran kenam ta ington-etlo, eman kedo ta non ke, kai ateng kai mangsi eman ta dolo, Karbi akhei ke pini, thirklonglo pu. Halaso portion kedo ma pu ateng non itum kalili kaprek prek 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 alam si pini dode sangse bangsi itum lam kachebar ason theklonglo pini abangke Karbi Recho tame labangso aphuthak abang lamthe chepaklang abang theklonglo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum do-an aphan sitame ilitum laso pen abang mane pen kachetroll, kachipu, kachejong, kachepakeng pen anpar tame ilitum an kachidiya lapen jasemetpet abangke kechokche don tame kachepakeng hala abangsi itum jasemetpet non apor kenangsot nai. Lapen ilitum angbong lam kacharbok, ilitum angbong kachibisar, ilitum angbong kachejong pen anparte ilitum labangso alongri keraiji aphan, labangso Karbi Anglong keraiji aphan hala abangsi ahokpet abang itum kamatha kaparsik nai nanglang non apor. Lasi neli ahin pen jasemetpet pherangke atum aphan abangke, ethebetlo, ilitum pherangke, abitung along do komane inut banghini atum kechokche kedo ajoine pen pherangke bitung along konane nongno dokok asonsi itum theklonglo. Lapen hala pherangke along ongdung atum ke aning aklong pen keklem pame chepaduksip chepaduksip itum halaso ajoine pen pini kether kehap ar komane areng ahu keso komane case kipi mane High Court along case kipi mane police case pen kether lapuson penang dolo tame alangtum tangka maha asoi nahok ta thangta ave. Ta alanglitum pherangke pu che-ot thip pen Karbi apharman karjap, Karbi apherangke pu kehok hala helo isi kachesong, hala helo alanglitum aphan itum isi man kipi kacharli nangji abangke. Apotsi Karbi Anglong apherangke atum ta la Karbi a-interest lapen jasemetpet khei pathe pensi alanglitum ta nelitum abangke pherangke ahok, nelitum ke pherangke tame nelitum ke Karbi apherangke apotsi kechengsi a-priority abangke Karbi aphansi pathepo lapen Karbi kerai kejok aphan abangke ansosi abang patir bibla mengkeng kam chejor pon pusi mathalo. Lapen lason athak si nelitum kachesong keklem kedam abang kedo-an atum tame nelitum laso atengsi itum klem dam pon bompo, laso atengsi itum abang bor-i pon bom, kechok kechokche chepakeng pon bom nang. Lapen anpar tame non Karbi content pu klem abangphu halabangso abangphu tame alangli tame lamthe isivet methang angbong jongsi konane lam kaningje kelet jongsi dokoklo pu jongsi chematha pulo tangte laso abangke methang a-ego abang chibikok pen ephrangsi kedinglang keklem kedam kachingri lapen ansosi kacheton thuji aphan itum kachepangsam thuji kachepangsam pon thuji aphan ansosi jongsi thek reset jongsi kamatha kapangchokling abangphu pulo tangte rat pen kachingki than khei pen methang isivet abitung pen ke lapu chedam sangrang lapen kachesorsa chiputet anpar abangke jongsi konane jongsi isivet, akele jongsi dokoklo pulo lamthe isivet tame jongsi nane, kechokche abang jongsi alangli neli ningje kailo pu chipulo pulo tangte pini Karbi Anglong pherangke atum ta pini ning oi thai ave. Puthak thak a-Karbi saise apot, puthak thak apot lasi ilitum pherangke atum do-an aphan nang pini Karbi Anglong along atok ano Karbi atum na pherangke atum pini ko-an la kacharli hala abang itum charju nangne. Leader atum pini bang ko-anlo itum ko-anlo kethe ke hala atum chipu nangne. Epai aphan kachinghon ke itum komane epai epo aphan kachinghon ke pini, kopine master degree itum alo che-otdong che-otdong si itum abangke epai aphan chinghon thek ke pu hala kali ke. Lasi pherangke keklem atum ta isi kachesong pini kethek atum ta dolo, kethekthe atum ta dolo, tame hala ketheknoi kethekthe atum ta pini alanglitum ta labangso otthip ajoine si pini Karbi Anglong along, pini Karbi Anglong along Karbi apherangke abang jongsi pini avedet pulo pulo tangte pini Karbi Anglong ke pini ingsam klip khangjangji. Bang nang aparting aling si mane Karbi Anglong. Lasi Karbi Anglong apherangke aphan, Karbi Anglong angkangpi arat atum do-an atum sitame kechokche along dak chokchedet pu chipu nangchejong tame pherangke aphan man kipi abang hala abangke itum kadokave ta charli nangji.